Salam sejahtera. Hari ini kita bersambung lagi untuk kelas kita di bawah tajuk fenomena cuaca dan iklim. Dan kita masih lagi di bawah tajuk yang kedua, 3.2, unsur cuaca dan iklim. Dan hari ini kita akan lihat beberapa lagi unsur cuaca dan iklim, yaitu kelembapan udara. Kelembapan udara ialah jumlah kandungan uap air dalam udara di sesuatu kawasan tertentu pada satu masa. Kelembapan udara disukat dengan unit gram per meter padu. Jika kandungan uap air dalam udara tinggi, udara dikatakan lembab, dan sebaliknya jika kandungan uap air kurang, udara dikatakan kering. Kelembapan udara disukat menggunakan hygrometer seperti gambar yang ditunjukkan di sebelah. Seterusnya, unsur cuaca yang seterusnya adalah pancaran matahari. Pancaran matahari memainkan peranan penting dalam mempengaruhi iklim di bumi. Matahari membekalkan tenaga kepada seluruh alam dalam bentuk gelombang elektromagnet. Sinaran matahari ke bumi dipengaruhi oleh keadaan awan dan perbezaan sudut penerimaan sinar matahari. Unsur yang seterusnya adalah tekanan udara. Tekanan udara merujuk kepada perubahan suhu dan kelembapan di atmosfera. Semakin tinggi kedudukan sesuatu lokasi dari aras laut, semakin tinggi tekanan udara. Kawasan tanah tinggi mengalami suhu yang lebih rendah karena lapisan udara yang nipis berbanding kawasan tanah pamah. Kawasan tanah rendah mengalami suhu yang lebih tinggi dan tekanan udara yang rendah. Sebagai contoh, angin monsun timur laut yang bertiup dari bulan November hingga Mac terbentuk karena perbezaan tekanan udara di hemisfera utara dengan hemisfera selatan. Hemisfera utara pada masa ini mengalami musim sejuk dan tekanan udara yang tinggi, manakala hemisfera selatan mengalami musim panas dengan tekanan udara yang rendah. Tekanan udara tinggi bergerak ke kawasan tekanan udara rendah dalam bentuk angin monsun timur laut. Tekanan udara dapat diukur dengan menggunakan barometer seperti gambar yang ditunjukkan di sebelah. Dan unsur cuaca dan iklim yang terakhir adalah letupan angin, letupan awan. Awan terbentuk daripada butir-butir air yang terpeluap di atmosfera. Pemeluapan berlaku apabila udara panas yang syarat dengan uap air naik tinggi ke atmosfera hingga tiba di satu lapisan dengan suhu yang lebih rendah. Uap menjadi titis-titis air yang kemudiannya bergabung membentuk awan. Awan mempengaruhi cuaca setempat, menyebabkan terjadinya hujan, kabus, dan ribut petir. Awan dikelaskan mengikut ketinggian seperti yang ditunjukkan dalam Raja 3.5. Raja 3.5 menunjukkan jenis-jenis awan mengikut ketinggian. Pada awan yang rendah di bawah 6.500 kaki ataupun lebih 2.000 meter, beberapa jenis awan yang ada adalah stratus, awan stratus, yang kedua stratocumulus, yang ketiga nimbostratus, dan yang keempat adalah cumulus. Sementara awan pertengahan, yaitu pada kedudukan 6.500 hingga 20.000 kaki, adalah awan altostratus dan awan altocumulus. Dan awan tinggi atas 20.000 kaki, ketinggiannya adalah awan cirrus, awan cirrostratus, dan awan cirrocumulus.
Oke, perhatikan baik-baik di dalam raja ini. Awan yang biasa dan lazim terjadi di kawasan kita yang membawa hujan adalah awan cumulonimbus. Awan cumulonimbus terbentuk daripada aras yang paling rendah sehingga di kawasan pertengahan, yaitu pada ketinggian 6.500 hingga 20.000 kaki dari permukaan bumi.